Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Lungh zaangc zunh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Ceng nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh zaaic Ziouv se longx haic, zaaic taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh ceng nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ceng nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeiz mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex taux maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng, ceng nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuo horngc sic, ceng daaih nyei mienh ziex duqv ceng nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Zoux longx jiex nyei fuqv bun taux yie. Naaiv yie nzutv zunv gorngv nyei da'yietv dauh fu'jueiv se 21 hnyangx aqv, mv baac bun taux yie zoux maa longx jiex nyei fuqv se weic zuqc yie zieqv duqv zoux maa nyei mienh naaic njiec buonv, njiec taux dieh doic mienh. Investing in the next generation. Zoux maa, yie yaac zieqv duqv gorngv oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Zoux maa yaac oix zuqc intentional nyei, oix zuqc maaih mouz deic nyei. Mv zeiz gorngv hnangv la'guaih fai caqv-bouc zoux fai, mv baac oix zuqc njaaux fu'jueiv taux Ziouv nyei waac bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Yaac daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, yaac bun ninh mbuo haih ei Tin-Hungh. Yaac longx jiex nyei fuqv bun taux yie se buatc ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Mv gunv yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei lingh wuonh, nqa'haav hingv ninh mbuo aengx njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei jauv. Bun taux yie nor longx jiex nyei fuqv se dongh naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie zungv laaic duqv yiem yie nyei maengc naaic ziangh naaic maaih deix zungv zoux maa naaic se m'nziex mv zeiz dongh wuov nyei gong duqv zoux fai nyei. Dorng jaa daaih lauh duqv 10 hnyangx aqv, cingx daaih maaih Isaiah. Maaih Isaiah, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic, hmuangv doic yietc zungv tengx daux gaux, Tin-Hungh dau mbuo yietc zungv nyei daux gaux waac caux yie nyei hnyouv nyei daux gaux waac. Yie se a'hneiv haic wuov Tin-Hungh bun fuqv bun yie duqv Isaiah daaih. Yie zungv maaih nyei ziangh hoc naaic yie zungv longc muoqv ga'sie zuqc haiz ninh dongz lo haaix oc, ga'sie wuov, yie nor yie mv haih sienx gorngv, o, yie za'gengh maaih fu'jueiv nyei. Dongh mbuo zoux baby shower bun yie mbuo yietc zungv wuov, yie zungv a'hneiv gorx, mbuo hnamv yie mbuo camv gorx, mbuo korv-lienh yie mbuo, mbuo ceix fuqv bun yie mbuo. Mv baac ninh nyei ga'naaiv naaic yie koi daaih, mv baac yie mv koi nzengc, yie hietv jiex ga'sie yie hiuv duqv gorngv wuov ndaangc wuov naaic ndortv i dauh daaih liuz, mv hiuv duqv gorngv nziex haih duqv horpc wuov dauh fai haih duqv goux wuov dauh fai haih duqv hnamv wuov dauh. Yie koi naaic koi duqv dorh nzuonx yiem hungh morz dorh nzuonx nyei lui-houx hnangv. So wuov gorngv dien yie mbuo nyei jiu-baang naaic se dongh nyei wuov testimony se dongh naaic, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac maaih diuc naaic wuov, that was the one thing that nziex yie trust naaic duqv deix nyei bun yie, mv baac wuov yie daaih sienx Tin-Hungh, yie sienx dingc ninh nyei hnamv, sienx dingc gorngv, o, ninh za'gengh dau mbuo yietc zungv nyei, dau nyei daux gaux waac, caux dau mbuo nyei daux gaux waac liuz, mv daan maaih Isaiah hnangv, nqa'haav aengx maaih Kara daaih gengh a'hneiv gorx. So da'hnangv meih gorngv nor, mbuo zoux maa nyei gong naaic maaih ziex nyungc nyei oc, mv baac yiem yie, yiem mbuo yietc zungv maa nyei hnyouv naaic, I think mbuo oix jiex, mbuo a'hneiv jiex se dongh wuov bun ninh mbuo haih dunh yunh gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, aeqv, liuz yaac haih bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, yaac muangx Tin-Hungh daaih, aeqv, liuz yaac aengx haih bun ninh mbuo haih gan jienv jauv, gan jienv diuc jauv mingh nyei. So I think nyei nor se dongh naaic hnangv, mv baac yie za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, so ninh bun ninh dau nyei daux gaux waac caux dau mbuo yietc zungv nyei daux gaux waac, so bun yie haih duqv zoux naaiv maa nor hnamv title, so laengz zingh Tin-Hungh. Amen. zoux maa nyei fuqv se bun yie maaih buonc duqv zoux maa yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh dorh duqv nyei fu'jueiv hlo, yaac goux duqv ninh mbuo taux ih hnoi, aengx bun ninh mbuo aengx haih goux duqv ninh mbuo ganh nyei maengc, aengx haih nduov bun ninh mbuo aengx maaih hmuangv doic, aengx maaih fu'jueiv, aengx maaih fun-faqv borqv jienv mingh. Hnangv Tin-Hungh gorngv bun Apc^laa^ham nor, ninh oix bun zeiv-fun buangv nzengc. Mbuo zoux maa, mbuo nyei mouz deic Tin-Hungh bun mbuo daaih, bun mbuo aengx dorh duqv mbuo fu'jueiv hlo, aengx bun mbuo nyei fun-faqv aengx buangv jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh nor laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc wuov nor haiz maaih fu'jueiv haiz ga'sie mun gauh haiz kouv gorqv, mv baac yietv yungz haiz ngaeqv ngaeqv cuotv daaih nor gorngv, ov, naaic aengx maaih dauh hnangv mbuo nor faix. Lorqc haiz a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Liuz daaih hnangv naaic hnangv wuov zanc lunx naaic mv hiuv duqv nyungc oc. Mv baac ih zanc gox daaih haiz laengz zingh haic Tin-Hungh. Yietv taux maa nyei hnoi nor fu'jueiv naaic gauh oix nyanc haaix nyungc, oix longc haaix nyungc oc. Liuz mbuo haiz gorngv mbuo fu'jueiv nyanc yaac ganh haih zoux nyei, longc yaac ganh haih lorz nyei. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo longc jienv jiex, yie oix mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Se gorngv hnangv mbuo, mbuo mv zuqc benx zoux hungh, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac fai mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, naaic se gengh longx haic nyei fuqv bun taux yie. Yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv, maaih sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc zuoqv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx, maaih ziangh hoc zaeqv yaac maaih ceng. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih zaangc heix, maaih ziangh hoc mbuo zuqc qangx, maaih ziangh hoc mbuo maaih haiz qangx, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoc dingc daaih, maaih ziangh hoc mbuo haih siou, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc benx, maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac, maaih ziangh hoc zuqc hnamv, maaih ziangh hoc yaac zongx, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maiv duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouz laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, yietc jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, yietc jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei fuqv bun yie se yie duqv maaih siec dauh fu'jueiv. Yie laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei en nzie jienv yie, bun yie haih dorh duqv ninh mbuo hlo. Weic zuqc ninh nyei qaqv hnangv gorngv zeiz ninh qaqv nor, yie ganh se gengh mv maaih qaqv. Mv baac nduov wuov, mbuo yungz cuotv daaih, taux yungz nyei ziangh hoc yungz cuotv daaih buatc gu'nguaaz a'hneiv gorx, buatc nzanc siqv nyei, kungx nzauh jienv dorh mv hlo hnangv. Mv baac liuz dorh duqv hlo daaih yaac weic Tin-Hungh nyei en bun, weic Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hnamv. Dorh duqv ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Taux ziangh hoc maa nyei hnoi gengh a'hneiv haic weic zuqc fu'jueiv, tongx nimc domh mienh nyei fu'jueiv se ninh mbuo korv nzuonx daaih naaic gaax mbuo, mbuox mbuo a'hneiv haic maa nyei hnoi, longc haaix nyungc fai. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie baac laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Jaaix longc jaaix benx maa nyei hnoi a'hneiv nyei, mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh sieqv dorn duqv benx maa. Benx maa naaic za'gengh mv zeiz hungh hec oc. Benx maa naaic za'gengh nduov wuov a'hneiv duqv norm mbuox benx maa, mv baac yiem ziangh hoc mbuo duqv fu'jueiv daaih gorngv mbuo benx maa, mv baac za'gengh nduov wuov nzauh nyei weic zuqc hnangv gorngv fu'jueiv maiv lamh mun nor, mbuo haiz a'hneiv nyei gorngv fu'jueiv maiv lamh mun nor gengh nzauh haic. Nzauh nza'heix mbuo mv haih dorh mv hlo, buatc faix gorx za'gengh ndom-ndom mau wuov, buatc nzauh gorngv haih dorh mv hlo, mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh bun fu'jueiv se hnoi jiex hnoi haih hlo jienv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun ninh mbuo. Mv baac aengx yietc nyungc haiz nzauh jiex nduov wuov, mbuo mv maaih nyanc fai mv maaih nzauh jienv mbuo mv maaih nyanc, mv maaih ga'naaiv nyanc bun ninh mbuo nyanc fai ninh mbuo hlo aqv, mv maaih bun nyanc, mv maaih zinh nyaanh bun ninh mbuo longc, za'gengh nzauh. Mv baac hiuv gorngv mv gunv haaix nor, mv baac mbuo duqv benx maa se a'hneiv nyei weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx fu'jueiv nyei maengc dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv bun mbuo kouv jiex ndaangc, yaac mv bun mbuo ngorc jiex ndaangc, mv bun mbuo nduov wuov jomc jiex ndaangc. Yietc hnoi maaih kaux yietc hnoi nyanc se laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en hnangv nor. Tov Ziouv njaaux yie mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Tov bun yie hiuv duqv yie se guei nyei hnoi-nyieqc, yie aengx haih ziangh duqv ndongc haaix nyei lauh. Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc jiex ndongc haaix siepv, Ziouv bun yie ziangh nyei hnoi nangh jienv mingh. Hnangv taux zunh jiex nor, ziangh fai daaih gaeqv yietv diemv jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Weic zuqc ih zanc nyei nyungc za'gengh orqv haic. Mbuo yiem seix zaangc mbuo nyei maengc Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv Ziouv jiez gorn caux setv mueiz. Laengz zingh meih Ziouv ih hnoi meih dingc ziangx buoqc zaangc nyei hnoi, bun yie mbuo sienx meih nyei mienh yietc zungv nzuonx daaih baaux nzung ceng meih Ziouv. Fungx yie mbuo hnyouv, fungx yie mbuo ziangh maengc, fungx yie mbuo ziangh hoc, fungx yie mbuo zinh zoih, fungx yie mbuo nyungc-nyungc bun meih Ziouv. Aengx bun yie mbuo maaih qangx ceng meih Ziouv, baaix meih Ziouv, zaangc meih Ziouv, kaux meih Ziouv, jouh meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, bangc meih Ziouv, zaangc meih Ziouv nduqc dauh, weic zuqc meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, zoux yie mbuo fin-saeng, zoux yie mbuo ndie-sai, zoux yie mbuo a'nziaauc doic, zoux yie mbuo ndau kaux dorngx, zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, zoux yie mbuo nyungc-nyungc. Meih za'gengh longx haic nyei Ziouv, ceix ziangx ziex nyungc naaiv baamh gen bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, bun yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh nyei naaiv baamh gen. Longx haic nyei Ziouv, meih za'gengh hnyouv longx hnyouv ndaauv, meih za'gengh hnamv yie mbuo nduqc dauh cing njiec meih Ziouv liuz maiv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo aengx tov juix dongh ngaengc meih Ziouv nyei wuov deix, dongh dingx laih nyei wuov deix, dongh maiv oix muangx meih Ziouv, maiv oix zaangc meih Ziouv. Meih bun maengc ninh mbuo ziangh, bun qiex ninh mbuo tauv, mv baac ninh mbuo za'gengh zieqv duqv meih en, zieqv duqv meih hnamv. Tov meih Singx Lingh guangc ninh mbuo nyei zuiz, ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo goiv hnyouv lorz meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv meih en, meih hnamv, meih fuqv, bun ninh mbuo lorz meih Ziouv, bun ninh mbuo zaangc meih Ziouv yiem ninh mbuo ziangh maengc, mv zeiz dorh hieh zienh, dorh zuiz la'haaix daaih zaangc, dongh tengx duqv ninh mbuo setv mueiz hnoi ninh mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc nyungc. Ziouv Zaangc Diex, meih nduqc dauh haih zoux mbuoqc horngh sic, meih nduqc dauh haih guangc ninh mbuo zuiz, haih ken ninh mbuo nzuonx daaih aengx bun ninh mbuo yangh horpc meih Ziouv nyei jauv hnangv. Aengx tov juix dongh sienx meih nyei mienh, bun yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hnoi-nyieqc nangv jienv mingh aqv. Ziouv aac, bun yie mbuo sienx longx meih Ziouv, bun yie mbuo maaih cong-mengh hiuv duqv meih Ging-Sou waac, bun yie mbuo haih hnamv meih Ziouv, bun yie mbuo haih lorz meih Ziouv, bun yie mbuo haih zaangc meih Ziouv, bun yie mbuo haih zoux horpc meih Ziouv, bun yie mbuo haih yangh meih Ziouv nyei jauv setv mueiz hnoi duqv bieqc meih Ziouv nyei guoqv njien-youh baengh orn, weic meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo aengx juix dongh maaih zeqc maaih naanc nyei, yiem biauv yiem hlo morn jangx sieqv, fu'jueiv domh mienh yiem naaiv lungh ndiev mouz dauh mienh maaih zeqc maaih naanc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, yie mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, yie mbuo maaih nyungc-nyungc nyei baengc, yie mbuo laanh mv haih tengx laanh. Yie mbuo ganh nyei sin zaangc yie mbuo, meih bun yie mbuo daaih, yie mbuo zungv hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic yie mbuo sin zaangc. Yie mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh hiuv hnangv. Tov meih zoux yie mbuo nyei fin-saeng, tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei sin zaangc nyei baengc, zorc nziaamv nyei baengc, zorc hnyouv nyei baengc, dorc buoz-zaux waaic nyei baengc, buoz-zaux mun nyei baengc, ziex nyungc yie mbuo mv hiuv duqv. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv za'gengh maaih ziex nyungc daaih baeng yie mbuo, bun yie mbuo leih go meih Ziouv, bun yie mbuo mv muangx meih Ziouv nyei waac. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv da'faanh yie mbuo kaux dingc meih Ziouv, yie mbuo njiec nzingx nyei nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Zaangc Diex, meih caux yie mbuo yiem jienv, meih hnoi-hnoi meih goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo nyei. Laengz zingh meih Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo aengx tov juix zoux maa nyei mienh, bun yie mbuo maaih cong-mengh, meih nyei Singx Lingh yaac bun qaqv yie mbuo, bun yie mbuo dorh duqv yie mbuo fu'jueiv hlo, bun yie mbuo yaac maaih fu'jueiv, bun yie mbuo yiem naaiv mingh, bun yie mbuo aengx maaih cong-mengh, aengx maaih qaqv, aengx dorh jienv yie mbuo fu'jueiv, dorh jienv yie mbuo nyei guaax fun, fun-faqv yiem naaiv lungh ndiev, aengx haih nduov gan longx meih Ziouv, haih zieqv duqv meih Ziouv oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo aengx tov juix zoux haengh douh nyei mienh, mv gunv janx fai mienh, mv gunv yiem haaix norm lungh ndiev, juix bun meih Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo mingh zoux meih Ziouv nyei gong, zunh meih Ziouv kuv fienx, bun dauh dauh mienh hiuv meih nyei mienh aengx jorm hnyouv sienx meih Ziouv, aengx maaih cong-mengh nitv fatv meih Ziouv, aengx lorz meih Ziouv, aengx gan meih Ziouv. Dongh mv hiuv meih nyei aengx bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv oc. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo aengx juix meih Ziouv nyei bou Yauz Sing, bun ninh zunh meih Ziouv nyei kuv fienx, bun meih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh ninh, bun zunh nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, bun mingh taux mouz dauh mienh nyei maengc, bun mv haiz jiex nyei yaac bun ninh mbuo haiz meih Ziouv kuv fienx, haiz nyei yaac bun ninh mbuo aengx jaa jorm hnyouv, aengx jaa nitv fatv meih Ziouv oc. Ziouv, laengz zingh meih Ziouv. Juix jiu-baang doic yietc zungv bun meih Ziouv ih hnoi bun yie mbuo njiec nzingx nyei muangx meih Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo haih yangh horpc meih Ziouv nyei jauv oc. Laengz zingh meih Ziouv, bun yie mbuo maaih normh, bun yie mbuo baeng yie mbuo normh muangx meih Ziouv kuv fienx, yaac bun yie mbuo nyei nqorngv-famv zaangh meih Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo maaih cong-mengh camv jienv faaux, nitv fatv jienv meih mingh oc. Ziouv, laengz zingh dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Maa nyei hnoi naaic se lengc jeiv nyei hnoi oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung, dongh mbuo longc yietc hnoi daaih laengz zingh zoux maa nyei mienh, fai gorngv laengz zingh zoux maa oc, yaac duqv mangc taux maa nyei a'hneiv. Mbuo yaac duqv mangc taux maa nyei nzauh. Mbuo jang mbuo haiz ziex laanh mienh gorngv taux mbuo maa, mbuo buatc taux haiz mienh gorngv taux maa nyei fuqv, mbuo yaac haiz gorngv taux maa nyei kouv naanc fih hnangv nyei. Mbuo yaac haiz maaih deix gorngv zingh ginx gorngv taux maa nyei orn-lorqc, gorngv taux maa nyei mun, maa nyei cau fiem, maa nyei hnyouv oc. Maa nyei hnoi naaic benx yietc hnoi aqc nyei hnoi fih hnangv nyei. Weic zuqc maaih ziex laanh mienh hnangv jang mbuo haiz dauh zingh ginx nor, maaih ziex laanh mienh mv haih yungz gu'nguaaz fai mv maaih gu'nguaaz. Liuz gorngv taux maa nyei hnoi nor, maaih deix mienh mv haih maaih gu'nguaaz deix yaac aqc bun ninh mbuo nyei. Yaac fih hnangv nyei oc, maaih deix ninh mv duqv zoux maa, mv baac maaih deix yaac aqc bun ninh mbuo weic zuqc maaih deix ninh mbuo nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Liuz gorngv taux maa nor, ninh mbuo jangx taux ziex nyungc nyei. Maaih deix jangx taux longx nyei sic, maaih deix jangx taux feix duqv nyei sic, hnamv nzuonx nyei sic, maaih ziex nyungc yaac nzauh bun ninh mbuo nyei. Mv baac maa nyei hnoi longx nyei bun mbuo zoux maa nyei mienh dongh ih zanc ziangh jienv nyei mienh. Hnamv jienv gorngv ih hnoi zoux maa nyei mienh mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac. Maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv zoux maa oc, duqv norm mengh zoux maa, duqv fu'jueiv heuc mbuo zoux maa, heuc mbuo zoux maa norm mengh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mengh mbuo zoux m'sieqv dorn nyei, dongh Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo nyei. Hnangv gorngv nyungc-nyungc gong-mengh mbuo dingh gong liuz nor ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo zoux maa nyei gong naaic yietc liuz mv ziangx zuov taux mbuo nzuonx seix mingh. Weic naaiv ih hnoi oc, yie gorngv taux hoz dauh mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv maa nyei mengh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc. Sorng mbuo mangc muonc nor, mangc taux da'hmz yiemc hnangv. Mv baac yie doqc biaa yiemc benx context, mv baac yietc yiemc benx gorngv muonc nyei hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc. Da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv oc, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh, weic zunh Tin-Hungh laengz bun nyei maengc, dongh mienh kaux Giduc Yesu duqv daaih nyei ziangh maengc. Yie fiev fienx bun yie hnamv haic nyei dorn, Ti^mo^tai. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu korv-lienh meih, ceix en ceix baengh orn bun meih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie hnangv yie nyei ong-taaix mbuo nor, longc cing-nzengc nyei hnyouv fu-sux wuov dauh. Yie hnoi-hnoi muonz-muonz daux gaux nyei ziangh hoc, yie zanc-zanc jangx zuqc meih. Yie jangx zuqc meih nyiemv nyei wuom-mueic ziouc za'gengh oix buatc meih haic. Duqv buatc meih nor, yie ziouc njien-youh orn-lorqc. Da'hmz yiemc, yie jangx zuqc meih zien-zien sienx, hnangv zinh ndaangc meih nyei daa gux, Lo^itc, caux meih nyei maa, Yu^nitv, zien-zien sienx wuov nor. Yie sienx dingc meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. Mbuo buatc lorqc, buo doic mienh jiez gorn yiem ninh gux, mbuox taux ninh nyei sieqv, liuz mbuox taux ninh nyei fun, zien-zien nyei sienx Tin-Hungh orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie daux gaux weic zoux maa nyei mienh ih hnoi, Zaangc Diex. Yie daux gaux yaac zuotc jienv Baulo nyei daux gaux waac yiem Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc. Baulo ninh hnangv nor daux gaux. Ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie daux gaux weic maa nyei mienh, bun ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh jaa camv faaux, yaac bun ninh mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Fih hnangv nyei, tov Ziouv bun zoux maa nyei mienh maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex cing-nzengc. Taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc zoux cing-nzengc. Daux gaux weic zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo haih zoux cing-nzengc taux Ziouv aengx daaih wuov hnoi, fai Ziouv daaih dorh ninh mbuo nzuonx wuov hnoi. Maiv maaih dorngx nqemh nyei, ninh mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, bun zoux maa nyei mienh, Ziouv aac, bun ninh mbuo yiem seix zaangc zoux kuv sic, bun mienh haih taaih Zaangc Diex, weic buatc ninh mbuo sienx nyei Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun qangx m'sieqv, maaih deix duqv zoux auv, duqv zoux maa. Naaiv gengh jienv nyei gong, yietc seix nyei gong yiem naaiv baamh gen cuotv liuz njoux en, Ziouv aac. Duqv mengh zoux auv zoux maa naaiv norm fuqv fai duqv mengh, mv maaih haaix nyungc mengh gauh jaaix jiex zoux maa nyei mengh bun taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox taux yie mbuo hnangv nor. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac. Meih nyei waac se hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux ndo jiex nyei dorngx, bun haaix doz nyei mienh, lengc jeiv nyei zoux maa nyei mienh, ih hnoi haih maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo duqv Ziouv ceix nyei fuqv, yiem Ziouv ceix nyei fu'jueiv bun taux ninh mbuo. Tov Ziouv bun ninh mbuo nyei fu'jueiv haih zieqv duqv ninh mbuo, haih tongx nimc ninh mbuo, haih taaih ninh mbuo zoux maa nyei mienh, haih taaih ninh mbuo zoux maa nyei mengh, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mv gunv gorngv mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo leih go Tin-Hungh camv jienv mingh. Yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo buatc mbuo nyei deic-bung mienh camv nyei ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac ih zanc mbuo corc zoqc zoqc, mbuo nyei deic-bung corc zorqv yietc hnoi yiem naaiv yietc hnyangx ziangh hoc daaih jangx taux zoux maa nyei mienh. Se gorngv orqc, deic-bung zungv mv zieqv duqv maa nyei en-zingh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo buatc deic-bung gengh baaic waaic. Weic naaiv ih hnoi mbuo lengc jeiv longc mv norm qangx daaih mangc taux maa nyei mienh, mangc taux maa nyei maengc, maa nyei mengh. Maaih maa corc ziangh jienv nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor hnamv ninh mbuo, mbuo zuqc hnangv nor zieqv fai gorngv zoux sic biux mengh taux en-zingh nyei jauv. Fai gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hnangv nor njaaux mbuo nyei fu'jueiv haih zieqv duqv en-zingh. Lungh ndiev zoux m'sieqv dorn nyei mienh orqc, duqv maa zoux fai gorngv duqv maaih maa nyei mengh naaic, gauh longx jiex yie gorngv nyungc-nyungc mengh dongh mienh haih heuc nyei. Haiz meih mbuo nyei fu'jueiv heuc mbuo zoux aa maa, fai gorngv maa. Mv gunv gorngv mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix gox orqc, mv zeiz gauh longx jiex bun mbuo. Haiz mienh heuc diuh nyungc nor, mbuo zungv haiz deix baav mv haiz, mv baac heuc gorngv aa maa, fai gorngv maa. Gengh jaaix gorx zoux mbuo nyei hnyouv da'haiz gengh a'hneiv gorx siangx biu nyei, siangx mbokc gauh siepv nyei, nyei fu'jueiv hnangv nor heuc. Duqv zipv maa nyei mengh naaic mv zeiz gauh longx jiex nyungc-nyungc mengh dongh mbuo haih zipv nyei fai? Sorng mbuo zoux gong wuov deix orqc, maaih deix yiem gong nyei dorngx ninh mbuo haih heuc mbuo maaih ziex nyungc mengh nyei gong orqc. Gong-mengh. Youz ndau mbuo zoux nyei, mbuo doqc nyei sou, ninh mbuo heuc maaih ziex nyungc maaih mengh nyei jauv. Mv baac mbuo sieqv dorn naaic mbuo duqv maa norm mengh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mengh. Maa nyei gong naaic gengh camv gorx, zoux nyei maa nyei mienh naaic gengh qiemx zuqc hnyouv ndaauv, qiemx zuqc hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo hmuangv doic. Qiemx zuqc suonc hnyouv nyei bun taux ninh mbuo hmuangv doic. Zoux maa nyei mienh oix zuqc siev ziex nyungc weic hmuangv doic. Mbuo zoux maa nyei mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Maa nyei mengh fai gorngv mengh dauh, mengh sing, mengh hoc naaic gengh jienv gengh jaaix haic. Maa duqv zipv Tin-Hungh nyei en gengh hlo, maaih en-zingh gengh camv zoux maa mienh naaic. M'daaih gorngv ninh mbuo duqv zipv nyei fuqv naaic gengh longx oc. Corc mbuo mangc taux Maa^li^yaa nyei maengc mbuo buatc aqv. M'daaih hnangv ih hnoi yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih lengc jeiv nyei caux mbuo zoux maa nyei mienh gorngv, caux dongh corc hnangv yie gorngv lorqc maaih maa nyei mienh gorngv. Maaih deix gorngv yie mv gaengh benx maa orqc. M'deix mienh mbuo yaac muangx longx fih hnangv nyei. Maaih deix gorngv nyei maa nzuonx seix mi'aqv, mbuo yaac muangx longx fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac bun taux orqc yietc zungv fih hnangv nyei. Maa nyei maengc naaic za'gengh mv zeiz hungh hec yiem ih gitv lungh ndiev orqc. Maa nyei gong hnangv yie gorngv lorqc mv zeiz hungh hec zoqc yiem naaiv lungh ndiev. Maaih mienh camv yiem ih gitv lungh ndiev orqc, ninh mv zieqv duqv maa nyei mengh, mv zieqv duqv maa nyei maengc, maa nyei jienv, maa nyei jaax-zinh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo yaac mv zieqv duqv maa nyei en-zingh. Yie ganh nor, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei domh en bun taux yie. Yie corc maaih maa ih hnyangx orqc. Jiex daaih i zih hnyangx orqc, nyei maa mv longx kouv nyei, mbuo hiuv duqv nyei orqc. Maaih ziex nzunc yie zungv hnamv daaih daaix mv maaih maa mv bei. Haih nzuonx seix daaih, nyei maa haih nzuonx seix nyei mv bei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh en orqc, zorc nyei maa longx daaih, bun caamx ninh aengx duqv caux yie mbuo juangc jienv jiu tong, juangc jienv bun caamx yie mbuo aengx gorngv hnamv zoux hnamv biux taux bun ninh. Weic zuqc Ziouv nyei en orqc, bun nyei maa longx daaih. Mv baac weic zuqc Ziouv nyei en bun taux yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo mv nzauh, bun yie mbuo nzauh heng deix. Se gorngv ninh nzuonx seix nor, yie mbuo nyei nzauh gengh hniev nyei. Ih hnyangx yaac fih hnangv nyei orqc, taux maa nyei hnoi. Mv daaih gorngv yie corc maaih maa, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei domh fuqv bun taux yie hnangv. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, a'hnoi orqc, a'hnoi ndorm nziouv nyei, duqv dorh nyei fu'jueiv nzuonx daaih, mingh go nyei nzuonx daaih liuz, buatc nyei m'sieqv dorn a'hneiv gorx mv fungc aqv. Zoux maa nyei mienh duqv buatc ninh mbuo fu'jueiv naaic gengh a'hneiv gorx. Hnangv jiex yie gorngv nor, ziex nzunc, hnangv yie jienv meih haaix dauh zingh ginx nor, yie ganh nyei m'sieqv dorn orqc, yie mv duqv jiex, mv seix jiex, buatc ninh yungz gu'nguaaz gengh kouv gorx. I hnoi naaic yie daux gaux gengh camv gorx, daaih tov Tin-Hungh yungz mv cuotv. Yungz gorx mv cuotv mingh paaix orqc, ndie-sai gorngv mingh paaix heuc yie caux jienv bieqc. Yie mangc jienv ninh mbuo paaix orqc, paaix cuotv nor, buatc njiatc dangh cuotv. Ninh mbuo janx zorqv cuotv daaih orqc, liuz nyei buoz ngaengc nzengc. Yie mv hiuv duqv yie a'hneiv fai, yie gamh nziex fai, yie mv hiuv duqv mi'aqv dorh norm ziangh hoc naaic. Liuz zuqc hnoi buatc borng ndie-sai nyei jien-muangz bouh jienv nyei dorn cuotv daaih. Liuz nzanc siqv nyei cuotv daaih, da'hnangv mbuo buatc naaiv hnangv siang hnangv nor. Liuz buatc ninh nyei ga'sie ndutv nyei borqv jienv nyei. Liuz dauh jien-muangz gorngv heuc yie, Meih zoux die mienh, meih oix tengx ninh japv ninh nyei ga'sie nutv nyei fai? Nor cunv wuov ninh nyei njiuv yie. Yie daaih mv duqv yie buoz zoux hnyouv hiuv buoz ngaengc mingh, mv haih dongz oc, mv haih njapv, yaac mv haih nanv. Yie gorngv mbuox dauh jien-muangz, Yie laengz zingh meih naaic taux, tov meih tengx yie zoux dangh wuov dauh. Oc, da'yietv dauh naaic yie hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi yie dorh jienv mingh oc, bun nyei m'sieqv dorn buatc ninh paaix liuz cuotv daaih mv nzang zieqv baqv gau ndie, i hnoi buo hnoi aqv oc. Mv baac yietv bun nyei dorn ninh buatc ninh nungx m'zing daaih buatc hei gau njiec njiec nyei. Yie gorngv nyei oc, zoux maa mienh ndongc naaic diev mv baac yietv buatc ninh fu'jueiv ndongc naaiv a'hneiv. Jiex mingh wuov deix da'faam dauh mv benx haaix nyungc lorqc, da'faam dauh yie ganh haih tengx ninh mbuo nzaaux sin oc. Janx ceix yie dorh an jienv nzaaux nor, da'yietv dauh nor, janx heuc yie baav ninh daaih mv buoz ngaengc gorngv haih dongz mi'aqv. Mv baac da'faam wuov dauh haih aqv, yie ganh tengx yie sieqv faix dauh nzaaux, yie wuov, ninh mbuo nyei zoh wuov. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, mbuo zoux maa mienh mouz laanh mienh mbuo duqv jiex hnangv nor. Mbuo gengh a'hneiv nyei. Hnangv nor nor yie oix bun mbuo mangc taux oc, buo nyungc ih hnoi oc. Da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc taux maa nyei maengc, maa nyei mengh hoc, maa nyei mengh dauh, maa nyei mengh sing. Zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa naaic gengh jienv haic, duqv Tin-Hungh lengc jeiv nyei zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo maaih hmuangv doic, bun mbuo duqv mengh heuc maa. Yie se daaih gorngv maa nyei mengh, weic zuqc mbuo nyei maengc nor kungx mbuo m'sieqv dorn duqv zoux maa hnangv. Yie mbuo m'jangc dorn mv duqv zoux. Yie mbuo m'jangc dorn yaac mv hiuv duqv gorngv maaih sin naaic hnangv haaix nor. Mbuo diev kouv, mbuo caux gu'nguaaz juangc norm sin naaic yie mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv yie mbuo camv nyei aqc duqv bun yie mbuo hoqc taux naaic. Maa hnangv yie gorngv maa wuov norm gong-mengh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc gong-mengh baamh mienh fai baamh gen haih bun mbuo nyei. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo mv zieqv duqv maa joux naaic ndongc haaix jienv. Meih mbuo haaix dauh haiz jiex m'sieqv dorn hnangv yie gorngv nor, mbuo buangh zuqc doic oc, mbuo naaic doic, Meih zoux haaix nyungc gong? Meih zoux haaix nyungc gong oc? Mbuo haiz haaix dauh sieqv dorn gorngv, Yie zoux maa. Yie gorngv yie maaih dauh janx-doic nor, ninh zoux maa nyei mienh. Mv baac ninh gorngv daaih kuh jatv gorngv ninh fiev jienv ninh nyei fangx, ninh gorngv, Yie zoux ndie-sai, yie zoux zouv hnaangx nyei chef, zouv hnaangx nyei jien, yie zoux goux nyaanh biauv nyei mienh, zoux nyungc zoux nyungc. Ninh saauv jienv camv gorngv zoux ndie-sai zoux ziex nyungc oc. Setv mueiz ninh gorngv, Yie zoux maa yiem biauv dorh gu'nguaaz. Mv baac gu'nguaaic wuov deix naaic, ninh mv zoux gong, ninh yiem biauv dorh gu'nguaaz. Mv baac gu'nguaaic wuov deix gong-mengh naaic ninh zoux nzengc. Yiem biauv naaic gu'nguaaz mv longx, ninh zuqc goux ninh gu'nguaaz hnangv ndie-sai nor goux. Yiem biauv gu'nguaaz mv muangx waac, ninh zuqc njaaux ninh mbuo hnangv fin-saeng nor njaaux ninh mbuo. Yiem biauv naaic zuqc zouv ga'naaiv uix gu'nguaaz hnangv zouv ga'naaiv mienh uix. Maa nyei gong naaic gengh camv gorx saauv mv hingh. Mv baac maaih mienh zoqc nyei ninh mbuo zieqv duqv gorngv maa ndongc haaix jienv, maa ndongc haaix jaaix. Maaih mienh camv nyei oc, zuov taux maa nzuonx seix mingh cingx daaih zieqv duqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv ndaangc naaic. Hnangv gorngv nor, mbuo mienh gorngv zoux haaix nyungc? Zoux maa, zoux da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux maa nyei gong goux ganh nyei hmuangv doic se benx yietc nyungc jienv haic nyei gong, dongh Ziouv heuc m'sieqv dorn zoux nyei gong. Kungx m'sieqv dorn zoux maa nyei mienh duqv zipv maa nyei mengh bun fu'jueiv heuc ninh mbuo zoux maa. Naaic gengh jaaix gorx oc. Yie mv oix bun mbuo gorngv naaic ninh mbuo heuc mbuo zoux maa naaic mv jienv mv jaaix, jaaix gorx bun mbuo mv fungc aqv. Yaac jaaix jiex mengh hoc bun mbuo. Haaix zanc mbuo maaih ziex dauh gorngv zingh ginx nor, deix baav mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo mv haih bun nyungc-nyungc mbuo, mv baac ninh mbuo bun hnamv heuc mbuo zoux maa naaic jaaix haic nyei mengh. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih oc, ndaangc zoux maa oc. Ninh mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, liuz zoux maa, mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor ei jienv naaic oc. Tin-Hungh gorngv ninh zeix m'sieqv dorn daaih caux m'jangc dorn zoux doic tengx ninh. Mbuo buatc Tin Deic Douh Sou da'2 zaang 18 yiemc biux mengh gorngv m'jangc dorn naaic ninh mbuo caa, ninh mbuo mv gaux nyei, ninh mbuo maengc hnangv nor. Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo caa nyei, ninh mbuo kungx nyei. Weic naaic mbuo buatc oc, se gorngv mienh nyei auv nzuonx seix mingh nor, mbuo buatc dauh mienh buatc lorh lorz kungx kungx wuov. Mbuo buatc hnangv nor weic zuqc ninh caa nyei oc. Naaic eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh gorngv kungx nduqc dauh m'jangc dorn hnangv naaic ninh caa nyei oc, ninh mv complete. Ninh caa nyei, ninh caa yiem ninh maengc oc. Wuov nzunc hnoi hnangv nor, Tin-Hungh cingx zeix m'sieqv dorn tengx ninh. Tin-Hungh zeix Haawaa tengx Aa^ndam zoux Tin-Hungh paaiv nyei gong hnangv nor tengx oc. Zeix daaih nyei ga'naaiv tengx goux, tengx jienv Aa^ndam goux zeix daaih ga'naaiv bun baamh mienh camv faaux. Hiaangx faaux maaih leiz gorngv zeix Haawaa daaih bun ninh mbuo maaih fu'jueiv. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, m'sieqv dorn nyei yietc nyungc jienv nyei gong tengx ninh nqox, liuz cingx daaih zoux maa dorh fu'jueiv. Mbuo buatc oc, Zinh ndaangc mv gaengh maaih fu'jueiv coc ninh zoux auv ndaangc. Yie se gorngv zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa, mbuo nyei gong naaic mv duqv piatv naaic orqc. Maaih deix mienh duqv fu'jueiv daaih mangc dingc fu'jueiv dorh hnangv, la'kuqv ninh mbuo nqox mingh. Mbuo piatv dorh jienv jiex wuov kang njiec, mbuo buatc taux zoux sieqv dorn, zoux maa, zoux auv liuz zoux maa orqc, mbuo buatc taux hnangv nor. Maa nyei maengc fai maa nyei mengh hoc fai maa nyei mengh dauh fai maa nyei mengh sing naaic, mbuo buatc mengh nyei yiem Cong-Mengh Waac. Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc naaic, maa naaic ninh mv daan hnamv Tin-Hungh, zoux longx bun nqox, goux longx hmuangv doic, korv-lienh mienh jomc mienh, fu-sux mienh. Ninh nyei fu'jueiv caux ninh nqox naaic mv zuqc nzauh taux orqc. Juangv nyei ziangh hoc mv zuqc nzauh taux. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih taaih ninh, ninh nqox ceng ninh. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc, ninh nyei mengh, ninh nyei mengh sing mengh hoc hnangv nor, tengx nqox nyei m'sieqv dorn orqc, mbuo buatc taux cing nyei yiem mv zaang Ging-Sou yie oix doqc muonc nyei, mbuo muangx longx nyei mv deix waac. Gorngv taux gorngv mbuo zoux maa nyei mienh fai gorngv zoux m'sieqv dorn nyei mienh orqc, mbuo buatc taux mbuo nyei mengh orqc, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo nyei ziangh nyei sic hnangv nor. Ninh gorngv haaix dauh, Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31, ninh gorngv haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Maaih eix leiz gorngv maaih naaiv nyungc sieqv dorn yiem naaiv baamh gen nyei, mv baac mv zeiz hungh hec lorz duqv buatc. Ninh gorngv haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv naaic mv zeiz hungh hec lorz. Cong-Mengh Waac hnangv nor gorngv orqc. Weic zuqc hnangv nor ninh gorngv ninh nyei nqox, 11 yiemc ninh gorngv ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh yaac maiv ndortv buonv. Nqox bungx hnyouv ninh weic ninh zoux nyei sic. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh nqox kaux duqv zuqc ninh mv ndortv buonv weic zuqc ninh nqox bungx hnyouv ninh, ninh weic zuqc ninh zoux nyei sic. Naaiv mbuo buatc ndaangc meih zoux mv nyungc maa, meih zuqc benx mv nyungc auv. Ninh gorngv ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Mbuo buatc taux mengh nyei orqc, ninh zoux nyei sic mbuo buatc hnangv nor, mv dauh sieqv dorn hnangv nor. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv longc buoz zoux gong. Mbuo buatc taux ninh jienh nyei mienh. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Maaih leiz gorngv ninh mingh go nyei lorz nyanc lorz hopv bun hmuangv doic. Mv zeiz gorngv haaix nyungc hungh hec oc, mv baac lorz haaix nyungc dongh longx nyei bun ninh hmuangv doic. Lungh maiv gaengh njang, ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun ninh nyei hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc lingh ndeic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Maaih eix leiz gorngv ninh maaih cong-mengh zoux saeng-eix, ninh zoux gong nyei mienh, haih zornc nyaanh nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor, ninh mv zeiz zoux jienv hnangv, ninh longc buoz zornc duqv nyaanh, longc buoz maaic qaqv zoux gong fai longc nyaanh mingh zoux saeng-eix nyei mienh. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh yaac bun ninh nyei buoz henv. Mv dauh sieqv dorn naaiv, ninh mv lueic, ninh mv lueic fai ninh mv mau nyei sieqv dorn. Mv daaih gorngv ninh cuotv qaqv zoux gong, ninh henv nyei, ninh buoz henv nyei orqc. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Lungh muonz, ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Ih gitv lungh ndiev lungh muonz hmuangx zanc bungx jienv dang corc zoux gong nyei. Lungh ndorm zanc mv gaengh njang aqv, bungx jienv dang zoux gong nyei, jiez sin nziouv nyei, mv zeiz bueix aanx nyei mienh. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh yaac sung buoz tengx dangx donx nyei mienh. Ninh hnyouv jangv hnyouv longx nyei mienh, mv daan gorngv bun taux ninh ganh hmuangv doic, mv baac bun taux ga'nyiec nyei mienh hnangv nor orqc. Liuz ninh gorngv duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Maaih eix leiz gorngv mv dauh sieqv dorn naaiv ninh hiuv duqv nyei orqc, zoux maa nyei mienh ninh hiuv duqv gorngv orqc, o, taux juangv nyei ziangh hoc aqv, ih zanc mv gaengh taux juangv ziangh hoc maaiz lui-siouv ndaangc liouh jienv, fai gorngv liuc leiz ziangx lui-siouv ndaangc bun ninh zuqv, mv zuqc nzauh taux juangv nyei ziangh hoc, mv zuqc nzauh taux yuoqv ziangh hoc, mv zuqc nzauh taux. Ninh zoux dimc coux nyei ndie yaac longc la'maah ndie muonc nyei setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv goiv maaiz lui-houx daaih zuqv orqc, mv baac lui-houx naaic yaauc nyei lui-houx, ndie yaauc nyei, setv yaauc nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih setv maaih hnangv nor, naaiv benx longx nyei lui-houx. Ninh cau fiem daaih ninh hmuangv doic nyei. Maaih deix mbuo zoux maa mienh orqc, mbuo daaih hnangv nor, haaix nyungc haih longx nyei mbuo maaih, mbuo maaiz daaih bun tengx mbuo hmuangv doic. Ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo muangx longx, gorqv-zeic nyei maengc zoux bun buonv-deic mienh taaih ninh nyei nqox. Mv laanh m'sieqv dorn gorqv-zeqc nyei maengc zoux sic daaih bun buonh deic laangz nyei mienh taaih ninh nyei nqox. Nqox nyei mengh jiez gorn yiem biauv. Naaiv hnangv nor nyei, ninh nyei auv zoux nyei sic haih bun ninh taaih, fai bun mienh taaih, fai bun mienh daanh ninh nyei nqox yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Naaiv hnangv nor nyei njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo zoux m'sieqv dorn, mbuo zoux auv zoux maa nyei mienh, mbuo nyei gorqv-zeqc nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh yiem, mv gunv gorngv mbuo nyei laangz zong fai ga'nyiec mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, bun ninh mbuo taaih fai ninh mbuo daanh. Zoux mbuo zoux nyei gong naaic jienv haic. Mv laanh m'sieqv dorn, ninh nyei nqox caux buonh deic mienh zueiz jienv gaengh nyei ziangh hoc, naaiv ninh mbuo paaiv sic fai ninh mbuo caangh laangh fai ninh mbuo zoux saeng-eix nyei ziangh hoc fai orqc, mienh hiuv duqv ninh nqox maaih leiz gorngv hiuv duqv ninh auv zoux nyei sic. Ninh longc la'maah ndie muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Maaih leiz gorngv mbuo buatc taux mv laanh mienh nyei juoqc setv orqc, Tin-Hungh bun mv laanh m'sieqv dorn orqc, ninh mv zuqc gamh nziex taux hoz nqaang nyei jauv. Weic zuqc da'yietv orqc, ninh sienx Tin-Hungh. Da'nyeic, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'faam, ninh liuc leiz ninh nyei maengc gan Tin-Hungh. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Mv daan gorngv njaaux ninh nyei bou, njaaux ninh nyei fu'jueiv orqc, naaiv hnangv nor nyei. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Naaiv zorqv mbuo doqc Tidatc Sou orqc, da'2 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc, yietc nyungc gong, zoux maa nyei gong, zoux auv nyei gong naaic, zaangv longx jaa-dingh nor. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv orqc. Maaih leiz gorngv liuc leiz mbuo biauv zong nyei ga'naaiv, liuc leiz goux mbuo hmuangv doic. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Ninh nyei fu'jueiv, mbuo muangx longx nzunc nyei naaiv 28 yiemc gorngv, ninh nyei fu'jueiv jiez daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Ninh nyei hmuangv doic orqc, mbuo buatc ninh nyei hmuangv doic taaih ninh. Maiv maaih haaix nyungc ceng bun m'sieqv dorn caux zoux auv zoux maa nyei mienh ndongc duqv ninh mbuo fu'jueiv caux ninh mbuo nqox ceng ninh mbuo. Mbuo mv dungx laaic duqv gorngv ga'nyiec mienh ceng mbuo nyei auv nor daaih gauh longx orqc. Jienv jiex naaic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux fu'jueiv mienh. Ging-Sou ninh gorngv, ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh gorngv, O maa, meih gengh duqv fuqv longx haic weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun meih maaih fu'jueiv. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih ziex nyungc nyei. Fu'jueiv jiez sin daaih gorngv waac longx nyei, gorngv waac buang ninh nyei maa, gorngv waac laengz zingh ninh nyei maa, gorngv waac ceng ninh nyei maa. Ninh nyei nqox yaac fih hnangv nyei orqc, mv daanh ninh nyei auv. Ninh nqox daaux nzuonx, ninh nqox ceng ninh auv gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Maaih leiz gorngv yie a'hneiv gorx duqv meih zoux nyei auv. Lungh ndiev orqc, maaih ziex laanh mienh camv nyei, maaih mienh ziangh horngh nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mv maaih haaix dauh zoux auv nyei mienh oix ninh mbuo nqox gorngv ninh mbuo lueic. Mv gunv gorngv ninh mbuo lueic, mv baac meih gorngv ninh mbuo ziangh horngh, deix baav ninh mbuo nyaiv daaih ninh zoux ziangh horngh mi'aqv. Corc meih gorngv ninh mbuo lueic, daanh ninh mbuo nor, ga'fanv oix zoux ziangh horngh. Mv zeiz hnangv loz-hnoi mienh gox mienh nor, buatc mienh ziangh horngh mbuo dorh mbuo auv daaih mingh beiv gorngv mangc gaax mienh auv ninh wuov ziangh horngh, ninh wuov nzueic hnangv nor, zoux doqc nor ninh mbuo gauh fatv nzorng meih. Mv baac mbuo ceng dongh ninh mbuo zoux nyei ziangh horngh nyei sic. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv hnangv mienh, mv baac ceng dongh ninh mbuo zoux zuqc nyei sic. Mbuo buatc maaih cong-mengh nyei nqox ceng gorngv maaih ziangh horngh nyei sieqv dorn camv, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh yuoqc fei haih jaav nyei, nzueic jauv haih jiex, mv baac taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Mv maaih laanh m'sieqv dorn orqc, mv oix ninh mbuo nqox buatc ninh mbuo nzueic jiex dauh. Mv gunv ninh mbuo haaix nor ziangh baac, yiem ga'nyiec mienh nyei m'zing naaic haaix nor mangc baac, zoux auv nyei mienh bun taux nqox naaic, ninh mbuo oix ninh mbuo nqox buatc ninh mbuo nzueic jiex wuov dauh, hnangv yietc norm baeqc horqc biangh yiem wuov nqimh lomc mbu'ndongx. Maaih leiz gorngv nqimh buangv nzengc, mv baac maaih norm biangh cuotv daaih meih gengh lengc haic. Hnangv naaiv nor gorngv orqc, hnangv yietc zungh ba'jaauh orqc, yiem wuov miev lomc mbu'ndongx. Mbuo buatc taux ninh mbuo haih hnangv nor gorngv ceng taux. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux zoux nqox nyei mienh jiez sin daaih hnangv nor gorngv. Naaiv tengx duqv orqc, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh maaih hnyouv qaqv camv nyei. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux ninh gorngv, meih orqc, mv gunv gorngv lungh ndiev mienh maaih mienh nzueic camv, mv zeiz hnangv loz-hnoi mienh gox mienh gorngv nor, ngongh gox oix nyanc miev lunx nor. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo dorng jienv jaa lauh, mbuo buatc mbuo nyei auv, mbuo gorngv lungh ndiev maaih mienh camv gorx, mv baac meih nzueic jiex dauh. Mv maaih haaix dauh sieqv dorn orqc, Mv oix ninh mbuo nqox gorngv naaic. Deix baav mv zeiz dorng zuangx gorngv mbuox mienh ninh mbuo nyaiv fai oc, mv baac se gorngv meih hnyouv gengh hnangv nor naaic oc, hnangv dauh nqox gorngv nor, mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei. Maaih leiz gorngv mienh nzueic mv baac haih a'mangc jienv mingh nyei. Nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei. Mv gunv zinh ndaangc meih lunx ziouc meih jaic fai ih zanc gox meih haih junc. Mv gunv zinh ndaangc meih hmien zaqc nyei, ih zanc meih hmien haih nyaux. Mv baac taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic puix duqv ceng hnyouv oc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, ndopv haih yienc, ga'nyiec beih jauv haih yienc nyei oc. Mv baac hnyouv naaic, se gorngv dauh mienh nyei hnyouv longx nor, jaa gox hnyouv jaa longx, jaa gox hnyouv jaa longx naaic, hnyouv naaic aqc jiex nyungc, mv zeiz longc beih zaangc. Maaih deix mienh lorz auv oc, ninh mbuo mangc beih zaangc. Maaih deix mienh lorz nqox mangc beih zaangc. Mv baac hnyouv oc, taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, haih taaih Tin-Hungh m'sieqv dorn, ninh mbuo yaac taaih nqox nyei mienh, haih dorh ninh mbuo fu'jueiv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv dongh nyungc mienh oc, bun oc, tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh duqv mienh ceng. Nyungc nqox naaiv oc, mv zeiz gorngv mingh ndau laangz zong guaih daanh taux ninh auv oc. Mv baac yiem ndau dorng zuangx dorngx mv baac buatc ninh auv naaic zoux sic daaih bun cing gorngv ninh hnamv ninh auv nyei, zoux sic daaih ninh ceng taux ninh auv nyei. Mbuo buatc nyei, mbuo nyei auv yiem ndau oc, mbuo mienh gorngv naaiv nyei auv, yie a'hneiv nyei auv. Mbuo mienh nyei fingx naaiv dorngc mi'aqv oc. Buatc haaix dauh zoux sic hnamv ninh auv naaiv gorngv nyei. Mv baac meih nyei auv zueiz haaix ndau mienh zungv hiuv duqv naaic gorngv longx. Loz-hnoi mienh naaic zoux dorngc, mbuo zoux zuiz mienh gorngv naaic ceng nyei jauv, mv baac zoux zuqc jauv gorngv nyaiv oc. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc zoux ei jienv Ging-Sou. Tov Tin-Hungh bun ninh duqv fuqv, duqv zingh nyeic dongh ninh buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh bun mienh ceng. Maaih nyungc nqox nor mbuo zoux auv mienh hnangv nor, mbuo hneiv gorngv haac, yie sienx gorngv nor mbuo hneiv gorngv, o, nyei nqox naaic zanc-zanc gorngv yie, yie zoux dorngc nyei jauv mv baac ninh njaaux yie longx nyei. Mv daanh taux yie zoux dorngc nyei jauv, gorngv longx nyei mbuox yie, bun yie haih zorc yie, weic zuqc ninh hnamv yie. Mbuo buatc taux maa nyei maengc, maa nyei mengh sing mengh hoc. Mbuo mangc taux naaic mi'aqv, maa nyei mengh dauh mbuo buatc mi'aqv jiex daaih. Mangc naaic Ging-Sou, yie gorngv taux maa nyei jienv caux maa nyei jaax-zinh. Da'nyeic nyungc, maaih mienh camv nyei oc, mv hiuv duqv maa nyei jienv fai maa jaax-zinh. Zuov taux ninh mbuo mv maaih maa mi'aqv, fai gorngv ninh mbuo maa nzuonx seix mingh. Naaiv gengh domh korv-fiqv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv yie gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie, mv zeiz nor maaih domh zingh domh korv-fiqv nyei. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv maa nyei jienv. Zoux maa nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei fuqv, ninh mbuo duqv fuqv zoux maa. Zoux maa nyei mienh naaic, oix zuqc hiuv duqv gorngv ndongc haaix jienv. Mv daan gorngv zoux maa mienh hiuv duqv ndongc haaix jienv hnangv, zoux fu'jueiv mienh oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo maa ndongc haaix jienv. Se gorngv mbuo mangc Maa^li^yaa nor, Maa^li^yaa nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mv daan hiuv duqv gorngv zoux maa naaic jienv, duqv zoux maa naaic jienv. Mbuo buatc taux duqv ninh zieqv duqv maa nyei fuqv naaic ndongc haaix longx. Mbuo buatc fin-mienh mbuox Maa^li^yaa ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Gaa^mbaa^li^en mbuox ninh hnangv nor yiem Lugaa Sou da'1 zaang 30 mingh taux 31 oc. Meih duqv Tin-Hungh ceix en bun meih. Ndongc naaic jienv oc, ndongc naaic maaih jaax-zinh. Mbuo zoux maa naaic mbuo laaic duqv ca'bouc nor, mv zeiz oc. Mv maaih duqv ca'bouc. Mv dauh fu'jueiv naaiv oc, mbuo duqv yiem mv norm ziangh hoc, yiem mv gitv lungh ndiev caux mv laanh mienh naaic mv zeiz ca'bouc. Naaic Tin-Hungh ceix en bun meih, bun meih duqv daaih oc. Mv daan gorngv Tin-Hungh njoux lungh ndiev mienh, bun ninh duqv dauh guaax dauh daaih njoux lungh ndiev mienh, bun Yesu doz benx dauh baamh mienh dunh yunh nyei Ziouv. Mv daan oc, mv maaih oc, mv maaih zuiz nyei Tin-Hungh, maaih baamh mienh nyei sin, mv baac yiem mv laanh sieqv dorn yungz ninh daaih. Ninh hnangv nor hopv nor, ninh hopv naaic ninh duqv hopv Tin-Hungh. Doz benx dauh baamh mienh, mbuo hnamv ganh haaix fuqv oc. Zeiz nor mbuo nyei fu'jueiv mv zeiz hnangv nor oc. Mv baac mbuo hopv dongh yietc liuz ziangh jienv nyei fu'jueiv naaic dongh nduqc nyungc mbuo maaih. Ninh mbuo nzuonx seix mingh ninh mbuo lingh wuonh haih caux mbuo yietc liuz yiem tin-dorngh nduqc nyungc hnangv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei gong-mengh, nyungc-nyungc mbuo zornc nyei naaiv baamh gen, mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh caux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo njang si cili daaih, mbuo yaac njang sin nyei nzuonx. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh zien-zien maaih jaax-zinh. Mbuo zoux sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh, mbuo zien-zien maaih jaax-zinh naaic weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo zoux sieqv dorn, zoux auv, zoux maa mienh naaic, mbuo maaih jaax-zinh weic mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh. Liuz bun mbuo daaih buoqc zaangc ninh, mv baac bun mbuo haih duqv zoux maa. Bun duqv zoux maa oc, haih dorh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux mbuo. Zoux sic da'hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, zoux maa mienh naaiv gengh jienv nyei gong. Weic zuqc mbuo nyei maengc nor, jienv haic, mbuo fu'jueiv buatc taux, haiz taux, njaaux taux camv naaic jiez gorn yiem mbuo zoux maa nyei mienh. Zoux maa nyei mienh naaic maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo benx auv bun nqox, liuz mbuo benx kuv maa bun mbuo fu'jueiv. Cong-Mengh Waac hnangv naaiv gorngv, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv. Mv baac maiv hiuv duqv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nqox mbungv latv. Cong-Mengh Waac 12 zaang da'4 yiemc. Ndaangc mbuo haih zoux maa naaic, mbuo gengh zuqc zoux auv ndaangc. Jienv nyei oc, naaiv hnangv nor, mbuo haih zoux kuv nyei auv bun taux mbuo nqox naaic, mbuo hnangv ninh ningv nor mbuo jaaix jiex. Zoux kuv nqox nyei mienh oc, hiuv duqv mbuo maaih kuv auv nyei mienh naaic, mbuo auv jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei. Naaiv se zaangc mbuo duqv nyei. Mbuo zuqc zoux sic hnangv nor nyei. Hnangv yie loz gorngv nor, mbuo zuqc zoux sic bun mbuo auv hnangv benx jiem, benx diamond, mv zeiz zoux sic benx dongh, benx hieqv nor oc. Weic zuqc naaiv gengh jaaix jiex bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv ziangh horngh nyei auv naaic hnangv nqox nyei ningv. Ningv naaic dongh jaaix jiex, maaih mengh hoc jiex, longx jiex bun meih nyei. Mv baac se gorngv meih nyei auv mv hiuv duqv nyaiv nyei auv nor, zoux bun mbuo nyei mbungv latv nor. Yie mv hiuv duqv gorngv mbungv latv daaih kouv, mv baac yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc baengc ndongc mbungv latv nyei baengc kouv. Ninh gorngv Cong-Mengh Waac ninh gorngv, haaix dauh lorz duqv dauh auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Cong-Mengh Waac 18 zaang 22 yiemc. Mbuo nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv jaaix jiex nyei orqc. Weic naaiv mv daan gorngv ninh mbuo zoux, mbuo duqv auv daaih mv daan gorngv ninh mbuo zoux mbuo nyei gu'nguaaz nyei maa hnangv. Mbuo duqv fuqv ninh zoux mbuo nyei auv. Mbuo yaac duqv fuqv ninh zoux mbuo gu'nguaaz nyei maa. Naaiv gengh jienv gorngv, mbuo sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo haih hnangv nor buatc taux mbuo jangc dorn mv lauh taux die nyei hnoi, mbuo hoqc taux die nyei mienh orqc, die nyei mengh, mbuo gauh buatc nqaengc taux. Se gorngv mbuo haih zieqv duqv gorngv mbuo nyei auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zieqv duqv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo mv dunh yunh lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo gorngv dorngc, maaih ziangh hoc mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo gengh haih zieqv duqv gorngv mbuo nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv nor, mbuo ziangh ganh nyungc nyei. Mbuo zoux ganh nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv biauv caux zinh zoih naaic die zipc daaih. Meih nyei die, yie nyei die naaic haih bun biauv yie, haih bun zinh zoih yie nyei orqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv baac guei nyei auv se Ziouv ceix bun. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc. Naaiv bun mbuo mangc se gorngv orqc, mbuo buatc taux mbuo duqv nyungc auv nor, gengh Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo maaih nyungc maa orqc, maaih nyungc maa bun taux mbuo nyei fu'jueiv orqc, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Zorqv mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo maaih nyungc maa gengh Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Se gorngv mv benx kuv m'sieqv dorn aqc duqv benx kuv auv. Se gorngv mv benx kuv auv aqc duqv benx kuv maa. Naaiv hnangv nor nyei. Nor jiez gorn mbuo zuqc benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa, aqc zuqc hnangv nor mbaih jienv njiec. Mv zeiz nor mbuo mv haih, mbuo mv haih gorngv yie zoux longx nyei maa mv baac benx waaic nyei auv naaic mv haih orqc. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei jauv. Cong-Mengh Waac 31 zaang ninh gorngv taux yietc laanh mienh maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn. Gorngv taux ninh juoqc setv, ninh fiem-fingx, ninh eix leiz, jiex doqc bun mbuo muangx wuov orqc. Maaih jaax-zinh weic zuqc maa naaic ziepc zuoqv nyei. Maa naaic maaih jaax-zinh orqc, weic zuqc maa naaic benx zoux gong jienh nyei mienh. Yiem ninh mbuo nyei, mbuo buatc taux orqc, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo liuc leiz ziex nyungc. Hnangv yie gorngv, yie saauv mv hiuv zoux maa nyei gong. Maa jaax-zinh naaic bun cing orqc, ninh mbuo zoux sic bun taux ninh mbuo fu'jueiv. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo maengc. Yiem Tidatc Sou da'2 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc, Baulo mbuox zoux maa nyei mienh orqc, zoux siec nyungc. Ninh gorngv hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic zuqc bun mienh maiv maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mv deix siec nyungc orqc, m'sieqv dorn zoux nyei gong. Da'yietv orqc, hnamv ganh nyei nqox. Liuz weic bun mienh mv maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Da'nyeic orqc, se gorngv mbuo zoux m'sieqv dorn mienh mbuo nyei gong hnamv mbuo nyei nqox. Da'nyeic nyungc hnamv ganh nyei fu'jueiv. Da'faam orqc, haih gunv duqv ganh. Da'feix orqc, maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Da'hmz orqc, zaangv longx jaa-dingh. Da'luoqc orqc, zoux longx bun mienh. Da'cietv orqc, mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv mbuo nyei gong orqc. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh mbuo mv mbuoqc mbuo nyei nqox orqc, fai gorngv mbuo nqox nduqc hnamv mbuo mv baac mv mbuoqc nor, mbuo yaac piatv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei gong. So naaiv naaic ginv mbuoqc nyei, jienv nyei orqc. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv nyei sieqv orqc, mbuo longc dauh nqox mbuo zuqc mbuoqc. Se gorngv cuotv liuz meih nyei nqox zoux dorngc Tin-Hungh waac meih zuqc mbuoqc. Hnangv nor meih zuqc ginv longx deix meih haih mbuoqc ninh nyei fai? Baulo hiuv duqv Ti^mo^tai orqc, ninh gorngv, Yie jangx zuqc meih zien-zien sienx Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih nyei daa gux Lo^itc caux meih nyei maa Yu^nitv zien-zien sienx nor, yie sienx dingc meih yaac sienx hnangv wuov nor sienx. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'5 yiemc, mv deix i sieqv maac zien-zien sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo njaaux Ti^mo^tai ninh mbuo fun oc, mv dauh gux njaaux ninh fun, mv dauh sieqv dorn njaaux ninh nyei dorn. Ninh nyei nqox oc, mbuo mv hiuv duqv ninh nqox. Deix baav ninh nqox mv benx fai mbuo yaac mv hiuv. Da'faanh ninh nqox mv hiuv duqv Tin-Hungh mbuo yaac mv hiuv oc. Mv gorngv taux ninh mbuo nyei nqox. Deix baav naaic hnangv nor nyei oc. Deix baav mbuo zoux gux nyei mienh, zoux maa nyei mienh, deix baav mbuo nyei nqox mv cau fiem fai oc taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac mbuo ganh oix zuqc njaaux mbuo fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Jienv nyei nzipc liouh, gux fai maa haih bun fu'jueiv oc, mbuo ei jienv dongh ninh mbuo sienx nyei, ei jienv ninh mbuo sienx yietc doic nzipc jiex ziex doic. A'jang mbuo haiz taux ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei hnamv se oix ninh mbuo fu'jueiv sienx Tin-Hungh, oix ninh mbuo fun sienx Tin-Hungh. Naaic hnangv nor oc. Maa maaih jaax-zinh weic zuqc maa naaic benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Taaih Tin-Hungh m'sieqv dorn puix duqv Tin-Hungh ceng oc. Taaih Tin-Hungh m'sieqv dorn se puix duqv mbuo ceng. Naaiv naaic jienv nyei oc. Maa benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Tin-Hungh maa, hoqc Tin-Hungh maa, ei Tin-Hungh maa, hnamv Tin-Hungh maa naaic hungh hec bun mbuo taaih nyei. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh, zorqv sienx Yesu mienh mbuo maaih nyungc maa naaic hungh hec nyei bun mbuo taaih ninh mbuo oc hnangv nor. Nqa'haav laai nyungc yie gorngv taux maa nyei en caux maa nyei en-zingh. Maa duqv nyei en caux hiuv duqv maa nyei en-zingh. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux nyungc zeiv oc, taux zieqv duqv maa nyei en-zingh. Ndaangc Yesu, mbuo buatc ndaangc Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndaangc ninh nzuonx seix, ndaangc ninh pa'nangh oc, yietc nyungc dongh jienv jiex ninh zoux nyei, yiem wuov ziepc nzaangc jaax ninh mbuox ninh sai-gorx goux ninh nyei maa. Dongh norm ziangh hoc naaic ninh nyei youz mbuo mv gaengh sienx ninh oc. Liuz nor ninh gorngv Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, Yo^han oc, i dauh souv jienv nitv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, aa maa aah! Naaiv dauh se meih nyei dorn. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Naaiv meih nyei maa. Yo^han Sou 19 zaang 26 yiemc. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Mv dauh se meih nyei maa oc. Mv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Yo^han Sou 19 zaang 27 yiemc. Yesu liuc leiz heuc ninh nyei gong-zoh goux ninh nyei maa. Ninh zoux nyei jauv njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zieqv duqv en-zingh goux longx mbuo nyei diex maac. Mv daan gorngv mv bun ninh mbuo zuqc ngorc hnangv, mv baac oix zuqc goux longx bun ninh mbuo mv mingh baamz zuiz. Naaiv yietc nyungc mbuo Iu-Mienh piatv oc. Iu-Mienh nor ninh mbuo goux longx bun ninh mbuo mv zuqc ngorc maaih nyei. Mv baac maaih mbuo Iu-Mienh sienx Yesu mienh, mbuo nyei domh mienh gox daaih mbuo mv goux longx bun ninh mbuo mingh baamz zuiz, leih Tin-Hungh go. Maaih mienh naaic oc, Yie oix tongx nimc diex maac, mv baac yie mv haih tongx nimc. Fai gorngv yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Oix taaih diex maac, mv baac yie mv hiuv duqv hnangv nor taaih. Yie zuqc hnangv nor zoux. Yie oix hnamv ninh mbuo, mv baac yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Yie gorngv deix dongh muonc nyei bun mbuo haih zoux oc. Maaih camv nyungc mbuo haih gorngv cuotv haih zoux nyei sic biux mengh taux gorngv mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh, taaih mbuo nyei domh mienh. Bun ninh mbuo gorngv oc, da'yietv nyungc oc, mbuo zoux sic, mbuo dau nyei, bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Maaih eix leiz gorngv naaic benx tongx nimc nyei eix leiz. Tongx nimc joux waac naaic, tongx nimc diex maac naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo muangx zoqc zoqc muangx ninh mbuo liuz, mbuo zaah mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei zien nyei fai. Se gorngv ninh mbuo gorngv nyei mv doix-dekc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc muangx ninh mbuo nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, mbuo zuqc longc hnyouv longc hnamv zorc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Bun ninh mbuo gorngv nyei waac hieh soux, muangx ninh mbuo nyei waac, mv la'kuqv ninh mbuo zoux jiex daaih nyei gong oc. Mv maaih haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh oc, zinh ndaangc zoux gong kouv gorngv yiem mbuo deic-bung oc, wetv ndau, siev maengc, zoux ziex nyungc zaqv liangx zaqv ndeic, zoux lingh zoux ziex nyungc uix mbuo nyei fu'jueiv. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh, mv maaih haaix dauh domh mienh oix naaic. Zoux mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei gong, zoux jiex daaih nyei gong yiem mbuo nyei maengc, zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh, gorngv cuotv laengz zingh. Laengz zingh naaic zuqc gorngv cuotv. Meih mv haih gorngv yie laengz zingh mv baac mv gorngv cuotv, meih hiuv nyei lorqc. Mv maaih dauh hiuv oc, zuqc gorngv cuotv daaih. Laengz zingh zuqc gorngv cuotv daaih. Mbuo yaac mv mangc piex oc, ninh mbuo gox ziangh hoc mbuo mv mangc piex ninh mbuo, mbuo mv la'kuqv ninh mbuo, mv guangc ninh mbuo, goux longx ninh mbuo, cau fiem taux ninh mbuo, liuc leiz dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Corc mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo yaac oix zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo zoux domh mienh mienh mv zuqc nyaiv oc, liuz bun ninh mbuo mv zuqc mienh daanh ninh mbuo, naaic yaac benx nyungc tongx nimc ninh mbuo nyei. Haiz gorngv mv maaih haaix nyungc haih winh en-zingh bun taux mbuo domh mienh, ndongc duqv domh mienh mbuox mbuo taux Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh nor, domh mienh mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei jauv naaic, yietc nyungc bun ninh mbuo a'hneiv jiex. Ninh naaic yietc nyungc dongh mbuo haih winh ninh mbuo en-zingh ndongc naaic aqv. Mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo njaaux nyei waac mbuo muangx nyei. Ziangh maengc naaic weic bun orqc diex maac hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv ziangh bun mbuo mv zuqc nzauh, ziangh bun mbuo mv zuqc mienh mangc piex, zoux bun ninh mbuo a'hneiv, maaih hnyouv orn-lorqc, njiec deix yiem ninh mbuo maengc nyei. Ninh mbuo gox ziangh hoc naaic, yie gorngv mbuox mbuo, hnangv Cong-Mengh Waac 23 zaang 25 yiemc naaiv gorngv, orqv, naaiv gorngv, oix zuqc bun meih nyei die maac, oix zuqc bun meih nyei die maac a'hneiv, bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc. Cong-Mengh Waac 23 zaang 25 yiemc oc, sienx Ziouv nyei domh mienh maaih orn-lorqc weic hiuv duqv fu'jueiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo ziangh mbuo nyei maengc zoux bun ninh a'hneiv. Nyungc baav nor mbuo zoux a'hneiv oc. Jiex daaih deix i ziex hnoi oc, jiex daaih deix i ziex hnoi yiem norm buoqc zaangc naaiv, nyei maa mbuo laatc wuov waaic mingh oc, liuz caeqv. Liuz yie nzuonx mingh nqa'haav aanx oc, maanz deix wuov hitv East daaih mingh tengx ninh mbuo zoux. Liuz mingh tengx deix ninh mbuo zoux oc. Zoux dien ninh mbuo laatc zoux ziangx hnangv oc, buatc nyei maa a'hneiv gorx njiec njiec, ninh gorngv heuc an kuaaiv laatc naaiv, an kuaaiv laatc naaiv daaih, yie ei jienv ninh zoux liuz oc, mv gunv yuoqv fai mbuo nyei qorng camv lungh muonz zanc fai ei jienv ninh zoux liuz, buatc ninh faix-fiuv nyei sic buatc laatc hnangv, mv baac buatc ninh a'hneiv gorx. Weic zuqc ninh a'hneiv oc, zoux bun yie a'hneiv. Liuz nzuonx daaih oc, nyei auv hnyouv ndaauv gorx zuov jienv nzuonx daaih nyanc hnaangx. Liuz nor wuov zanc nzuonx daaih duqv caux ninh nyanc hnaangx liuz aengx maaih yietc nyungc orn-lorqc. Mv daan buatc nyei maa a'hneiv, mv baac buatc nyei auv hnyouv ndaauv nyei bun qangx yie mingh tengx ninh mbuo hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv, mbuo duqv buatc cing gorqv maa nyei maengc, maa nyei mengh hoc, maa nyei mengh dauh, maa nyei mengh sing, maa nyei jienv caux jaaix, buatc maa nyei en caux maa nyei en-zingh. Ih hnoi mbuo duqv buatc taux naaiv hnangv nor oc. Yie oix zoux maa nyei mienh. Mv dungx la'kuqv gorngv oc, meih mbuo duqv zipv zoux maa nyei mengh se gauh hlang jiex nyungc-nyungc nyei mengh, longx jiex nyei fuqv. Maa nyei gong naaic gengh jienv gengh jaaix, za'gengh jaaix haic. Zoux fu'jueiv mienh naaic mbuo mv dungx la'kuqv, oix zuqc hnamv mbuo nyei domh mienh. Mbuo zuqc a'hneiv, oix zuqc tongx nimc, oix zuqc zieqv duqv maa fai die nyei en-zingh. Mv daan hnangv, mbuo zuqc daux gaux zanc-zanc weic meih maa meih die mbuo. Se gorngv mbuo corc maaih maa ziangh jienv nyei, mbuo zuqc longc ziangh hoc camv nyei caux ninh mbuo jiu tong, weic zuqc ninh mbuo mv zanc-zanc caux mbuo yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc taaih ninh nyei maa, Maa^li^yaa orqc, ninh daic nqa'haav laai jiex zuqc ninh zoux heuc ninh nyei gong-zoh goux ninh nyei maa, heuc ninh nyei maa caux ninh gong-zoh mbuo yiem, ninh maa caux ninh gong-zoh Yo^han yiem orqc. Benx nyungc zeiv bun taux mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh aav lamh daic aqv, ninh corc cau fiem taux ninh maa. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac oix zuqc cau fiem taux. Hnangv yie gorngv mv maaih dauh zoux maa mienh orqc, mbuo mouz laanh mienh mbuo gorngv orqc, duqv maa zoux gengh a'hneiv gorx. Mv maaih haaix laanh mienh zoux maa mienh mv oix ninh fu'jueiv mv zieqv duqv en-zingh. Corc mbuo zoux fu'jueiv mienh orqc, mbuo maaih maa nyei mbuo gengh zuqc zieqv duqv en-zingh. Mbuo haih hoqc sienx Yesu mienh orqc, hoqc tongx nimc, hoqc taaih mbuo nyei maa, hoqc cau fiem taux mbuo maa, liuc leiz mbuo maa heuc hnangv gorngv hnangv Yesu zoux nyei gong. Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv orqc, m'sieqv dorn naaic ninh mbuo maaih cong-mengh 31 zaang zuotc. Naaiv nyei sieqv dorn gorngv daaih yie zuotc jienv ninh waac gorngv hnangv. M'sieqv dorn naaic mbuo zoux haaix nyungc kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa, Cong-Mengh Sou 31 zaang porv mengh heuc mbuo zoux hnangv nor zoux. Mv baac m'jangc dorn ninh mv maaih zaang Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, heuc mbuo m'jangc dorn zoux hnangv nor zoux. Mv baac m'jangc dorn oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo zoux hnangv Yesu nor zoux. Yie ganh nor, piatv go gormx fungc aqv. Zuotc Yesu nyungc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zoux hnangv nor zoux. Ninh gorngv heuc mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv, mbuo buatc hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, siev ninh maengc. Maaih camv nyei mbuo mv siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Nzunc baav mbuo mv zeiz ei mbuo nyei leiz njaaux, mbuo ei mbuo nyei apv eix, ei mbuo nyei hnyouv zoux. Mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei maa yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, caux yiem mbuo ziangh nyei maengc. Mbuo haih zoux ziex nyungc bun cing gorngv mbuo taaih caux tongx nimc mbuo nyei diex maac. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo oix zuqc zoux bun ninh mbuo a'hneiv nyei, bun ninh mbuo nzuonx seix, bun ninh mbuo a'hneiv nyei, maaih orn-lorqc nyei nzuonx seix. Zoux jienv jienv hnangv nor, ih hnoi se gorngv mbuoqc naaiv hnangv liuz nor, ih hnoi oix bun qangx mbuo mangc jienv gu'nguaaic wuov orqc. Se gorngv mbuo haaix dauh m'sieqv dorn mbuo buatc mbuo mbuox nor, mbuo gunv cuotv daaih, mbuo mbaih jienv naaiv liuz, yie bun microphone mbuo liuz, yietc dauh dau liuz, yietc dauh dau hnangv nor borqv jienv mingh orqc, hnangv nor orqc. Nor mbuo mangc gaax mbuo haaix dauh m'sieqv dorn, yie mv gorngv mbuox mbuo ndaangc weic zuqc yiem mbuo hnyouv horpc zuqc mbuo buatc taux mbuo cuotv aqv. Maaih deix yie ginv zuqc mbuo orqc. Nor mbuo mangc taux hnangv nor, nor mbuo zatv faaux gu'nguaaic daaih, cuotv daaih yie gu'nguaaic wuov. Yie gorngv laengz zingh. Da'yietv, yie duqv zoux maa se weic Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en. Yie duqv zoux maa ndaangc yie mv hiuv Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh mv guangc yie orqc, ninh dorh yie nzuonx daaih. Yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie laengz zingh haic. Yie ndau wuov yie dorh nyei fu'jueiv buo dauh mv baac yie ganh mv maaih qaqv weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun yie, Tin-Hungh bun qaqv yie, bun cong-mengh yie, bun banh zeic yie. Yie haih goux nyei fu'jueiv mv baac maaih ziangh hoc za'gengh nzauh yaac za'gengh kouv. Yie laengz zingh gengh ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Fu'jueiv mbuo dorh duqv hlo hnangv, mbuo yaac goux ninh mbuo mv gox. Ninh mbuo ganh hlo daaih, ninh mbuo haih ginv, ninh mbuo maaih ninh mbuo jaa, ninh mbuo cuotv mingh, ninh mbuo lorz nyanc haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, yaac gengh nyungc-nyungc duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, gengh Tin-Hungh nyei en bun daaih hnangv, gengh laengz zingh haic. Yie ndaangc maengx naaic yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac yie gengh nyungc-nyungc naaic gengh dor-ziec haic Tin-Hungh. Ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie gengh dor-ziec gorx. Norm-norm ziangh hoc nyei fu'jueiv ninh mbuo korv taux yie caux yie gorngv waac, Maa, meih longx nyei fai? Nyei hnyouv naaic haaix yuqc nzengc oc, yie a'hneiv gorx. Yie gengh laengz zingh gorx, yie mv haih gorngv laaix, yie mv haih gorngv camv oc, mv baac yie laengz zingh haic Tin-Hungh dongh yie maaih nyei dorn, maaih nyei sieqv, nyungc-nyungc yie maaih guaax fun, yie gengh a'hneiv gorx. Yie laengz zingh hnangv, yie haih gorngv mbuoqc naaiv hnangv oc. Camv gorx maaih jangx cuotv gorngv nyungc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv benx maa. Yie se mv zeiz dunh yunh nyei maa oc, yie se zuiz-mienh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv benx maa, yaac bun yie maaih fu'jueiv. Yie dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc yie yaac zuiz-mienh hnangv, yie yaac mv haih ei Ziouv nyei zien leiz dorh nyei fu'jueiv, njaaux nyei fu'jueiv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh mv nqemh nyei fu'jueiv, genv nyei fu'jueiv zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie jangx taux Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv dauh gu'nguaaz, da'yietv dauh yie duqv dauh dorn daaih. Yie wuov deic-bung yaac mv maaih naaiv hongh mouz hnangv naaiv nor. Naaiv deic-bung naaiv da'faanh haaix dauh maaih fu'jueiv oix yungz nor, ninh mbuo dorh mingh njaaux oc. Mv maaih haaix dauh njaaux jiex yie duqv dauh dorn da'yietv daaih. Hnamv gau, liemh mv zeiz nyiemv, mv baac sung lueic ngutv ngutv deix hnangv, nzauh jienv ninh nyiemv naaic. Zorqv ninh hopv gau, ninh za'naaic guai daaih nduoh haaix nyungc ninh mv bueix njormh jiex, ziangh muonz ziangh muonz hopv jienv taux lungh njang. Mv baac yie mv haiz kouv, weic zuqc yie gengh blatc a'hneiv haic, yie gengh hnamv haic duqv zoux maa. Mv baac yie duqv zoux maa hnangv, yie gengh a'hneiv gau, mv baac yie hnamv taux gorngv, yie se mv zeiz kungx a'hneiv hnangv oc, maaih ziex nyungc nzauh haic yiem nyei maengc. Nyei maengc se caux mbuo ganh dauh nyei mv fih hnangv, Tin-Hungh bun daaih. Mv baac yie aengx gorngv taux yie haiz a'hneiv haic weic zuqc nyei sieqv, maaih dauh sieqv yiem go nyei, maaih dauh dorn naaic yiem go nyei, aengx maaih yietc dauh yiem nyei ga'hlen, yiem nyei sin-hlen. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun wuov dauh dorn yiem nyei sin-hlen, mv baac wuov dauh dorn ganh hnangv yaac hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, caa zuqc, qiemx zuqc maaih auv. Laengz zingh Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun yie maaih nyaam daaih. Yiem fatv deix nor, gorngv taux maa nyei hnoi nor, za'gengh a'hneiv haic. Jiex deix gorngv mbu'ndongx, mbuo leih ninh a'hneiv lorqc, mbuo leih naaic gox jienv mingh hnangv zuqc bun hnyouv yie oc. Mv baac maa nyei hnoi yie a'hneiv gorngv yie duqv benx maa. Liuz nor, mv deix yiem fatv nor, mv gaengh taux nyei maa nyei hnoi nor, ninh mbuo naaic hiuv duqv yie qiemx zuqc hnyouv, ninh lorz ziangx nzengc bun yie maaiz ziangx daaih. Yiem go wuov deix ninh heuc daaih gorngv, nyei sieqv heuc daaih ninh gorngv, ninh naaic, ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei bou hnangv. Ninh ganh liemh biauv mv maaih, liemh cie mv maaih, mv maaih nyungc. Ninh mv haih dorh yie mingh taux nziaauc, ninh mv haih maaiz hnyouv bun yie. Yie gorngv mbuox ninh gorngv, yie nduqc nyungc a'hneiv jiex naaic, mbuo haih hnamv yie yaac nduqc nyungc a'hneiv jiex. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, nduqc nyungc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, yie hiuv duqv gorngv yiem wuov tin-dorngh mbuo hiuv duqv nyei zingh nyeic, yie gengh a'hneiv haic. Hnangv nor mbuox ninh mbuo mv zuqc gorngv bun hnyouv yie, dorn wuov dauh fih hnangv nyei, mv maaih hnyouv bun yie. Yie gorngv mbuox ninh mbuo mv zuqc bun hnyouv yie lorqc, bun hnamv yie. Haaix zanc taux maa nyei hnoi nor, yie gengh a'hneiv haic, maaih fu'jueiv hnamv yie. Yie laengz zingh Tin-Hungh caux maaih nyaam daaih, caux maaih fun, buatc nyei fun souv nzuonx ndau baac nzung. Yie zeix jiex ndiev nyei hnyouv naaic hnamv, za'gengh buangv hnyouv buangv eix, yie maaih njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie maaih wuov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie camv haic. Yie za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie nor maaih fu'jueiv. Mv gunv gorngv zinh ndaangc yie maaih ziangh hoc yie mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, yie yaac mv haih ei Ziouv nyei leiz dorh. Nqa'haav yie gorngv yie zipv Ziouv, sienx Ziouv daaih, mv baac yie zuiz-mienh, yie yaac mv haih ei Ziouv nyei leiz dorh ninh mbuo. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh longc Ziouv nyei leiz dorh ninh mbuo. Ziouv aac, yie za'gengh laengz zingh haic meih, Ziouv aac. Yie gengh hnamv taux yie zinh ndaangc, yie gengh ziex nzunc, yie gengh nduov maaih ziex nyungc yie za'gengh zuqc nzauh kouv. Mv baac ih zanc yie yaac bungx hnyouv Ziouv nyei. Ziex nzunc yie kouv, nyei maengc kouv, mv baac yie hnamv div bungx hnyouv Ziouv ziangh aac, se weic Ziouv ziangh, Ziouv aengx zorc yie longx daaih, aengx duqv zoux maa yiem jienv naaiv baamh gen. Hiuv duqv gorngv meih bun yie maengc, bun yie maengc haih ziangh taux haaix zanc yiem naaiv baamh gen. Ziex nzunc yie ganh zungv laaic duqv yie mv duqv maengc ziangh, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie caux maaih maengc yiem jienv naaiv duqv benx maa. Yie gengh haiz a'hneiv haic, laengz zingh haic, weic zuqc ziex nzunc yie kouv deix ziangh hoc, yie gorngv mbuox ninh nyei die gorngv, yie mv zuqc nzauh taux lorqc. Yie Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie camv nyei. nyei, maaih buo dauh yiem jienv tin-dorngh zuov jienv yie, maaih buo daaih naaiv baamh gen. Haaix zanc Ziouv dorh yie mingh tin-dorngh nor, yie maaih buo dauh yiem tin-dorngh. Liuz nor mbuox ninh gorngv fu'jueiv hnamv ninh naaiv duqv aqv. Maaih fu'jueiv a'hneiv hnamv ninh nor, yie za'gengh a'hneiv haic. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun taux yie. Gorngv yie wuov deic-bung nor mv duqv maaih norm hnoi gorngv taux maaih benx maa nyei hnoi, mv baac yie naaiv deic-bung maaih norm hnoi gorngv benx maa nyei hnoi, bun yie gengh a'hneiv gorx. Maaih fu'jueiv hnamv yie, maaih fu'jueiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo yaac fih hnangv nyei hnamv, mv baac fu'jueiv naaic mbuo gengh hnamv gorx nzauh gorx, duqv daaih naaic mv zeiz kungx a'hneiv hnangv oc. Butv baengc mbuo nzauh nzauh jienv dorngh mv hlo aqv. Mienh baaux nzung gorngv kov duqv daaih faix gorx nzauh jienv dorngh mv hlo. Wuov za'gengh dorh jienv dorngh hlo, dorh hlo daaih mbuo yaac nzauh lungh maaih jaa, nzauh duqv lungh maaih jaa daaih yaac maaih fu'jueiv fun mbuo aengx nzauh, maaih ziex nyungc nzauh. Hnangv gorngv maaih haaix nyungc nor mbuo naaic gengh nduov lungh muonz zanc naaic mbuo zungv bueix yaac bueix njormh nyei zorqv daaih hnamv. Za'gengh mbuo gengh cau fiem camv haic taux mbuo fu'jueiv. Laengz zingh. Zingh Ziouv Tin-Hungh, gengh weic Ziouv Tin-Hungh nyei en hnoi-hnoi zanc-zanc goux jienv mbuo, bun mbuo maaih hmuangv doic, maaih nduov nyaam, maaih mbuangz, maaih laangh yietc zungv, maaih fu'jueiv guaav fun. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en bun taux yie. Gengh a'hneiv haic yie nduov. Laengz zingh haic, gorngv taux laengz zingh naaic, haiz hnyouv mun nyei haic. Mv baac gengh a'hneiv haic, yie laengz zingh haic Ziouv bun yie maaih hmuangv doic. Gengh longx jiex yaac bun taux maaih jiu-baang yietc zungv yiem jiu-baang zoux ziex nyungc gong, maaih zunh doz, maaih dorh nzung. Gengh samv hingh mbuo nyei, nduov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Laengz zingh haic Ziouv, mv baac yie gengh qiemx zuqc yie maaih deix fu'jueiv, maaih deix guaav fun mbuo, nduov, qiemx zuqc Ziouv ken mbuo daaih lorz Ziouv. Nduov, haiz nzauh camv nyei, mv baac gengh laengz zingh haic Ziouv. Se gorngv Ziouv nyei za'eix nor, za'gengh bun mbuo dauh dauh haih gorngv hnyouv daaih lorz Ziouv. Maiv haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh maiv haih zoux. Gengh nduov laengz zingh haic, laengz zingh haic camv Ziouv Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo yiem zoux maa nyei ziangh hoc yaac gengh haiz aqc deix, maaih ziangh hoc yaac haiz gengh a'hneiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo taux cuotv seix daaih. Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo taux ih hnoi. Laengz zingh haic Ziouv, meih douc tov Ziouv Zaangc Diex ganh ceix fuqv ceix en bun mbuo yietc zungv maaih hmuangv doic yietc zungv. Laengz zingh Ziouv. Dorh jiex. Yie laengz zingh nduov ih hnoi maa benx maa nyei hnoi nduov, yie maaih biei dauh fu'jueiv, maaih i dauh dorn i dauh sieqv. Nyei dorn-hlo wuov dauh nor ninh yaac sienx Tin-Hungh nyei, dorn-faix wuov dauh ninh yaac sienx nyei, liuz maaih i dauh sieqv nor mv sienx. Liuz tov jiu-baang doic tengx jienv daux gaux weic nyei i dauh sieqv, oix bun ninh caux jienv juangc diuh jauv yangh, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh orqc. Liuz yie laengz zingh camv nduov, duqv zoux maa mv baac yaac mv haih benx kuv maa. Jangx zuqc wuov zanc kov maaih dauh dauh guaax nduov, yie ganh siangx kov hanx nyei ziangh hoc siangx king nyei liuz, meih mingh liuz nduov, nqa'haav se gorngv se mingh wuov ndiev morz guoqv gorngv maaih gu'nguaaz nor, liuz duqv daaih, liuz mbuo jangx zuqc dongh mbuo, dongh yie king nyei ziangh hoc yie gorngv haiz a'hneiv gorx naaiv mbuo duqv dauh gu'nguaaz daaih caux mbuo juangc diuh maengc ziangh aqv. Gengh haiz hnamv haic ninh mbuo. Mv gaengh taux ziangh hoc oix hnoi ninh mbuo zungv korv daaih gorngv ninh mbuo hnamv mbuo, naaic gaax oix longc haaix nyungc nyei fai. I dauh sieqv yiem ndau fatv nyei, caux jienv yiem ndau fatv nyei nor, oix hnoi mv gaengh gorngv zuqc ninh mbuo dorh mingh nyanc hnaangx mi'aqv. Yie laengz zingh camv bun yie duqv maa zoux. Yie laengz zingh, yie hiuv duqv zinh ndaangc nor mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, mv hiuv duqv, mv gaengh lorz buatc Tin-Hungh liuz, yie laengz zingh yie haiz korv-lienh gau nyei maa. Nyei maa naaic ninh mv haih maaih fu'jueiv, ka'bangc ninh hlorpv duqv yie daaih liuz caux jienv nyei dorc liuz ninh cingx duqv benx maa. Yie haiz korv-lienh ninh camv haic. Yie laengz zingh gorngv duqv nyei maa hlorpv yie daaih, yie ih zanc yie aengx duqv nyei maa benx nyei maa liuz yie yaac aengx haih maaih fu'jueiv, yie aengx duqv zoux maa. Yie za'gengh laengz zingh camv, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc duqv lorz buatc Tin-Hungh daaih, gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en Tin-Hungh nyei fuqv camv. Yie yaac hiuv duqv gorngv mbuo zoux maa mienh naaiv za'gengh maaih ziex nyungc za'gengh haiz nzauh gorx mbuo nyei fu'jueiv mbuo buatc mbuo dorh mv noic duqv hlo, mv baac dorh duqv hlo daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hlo nzengc daaih. Liuz dongh ninh mbuo haih mingh lorz duqv nyanc lorz duqv hopv wuov deix, mbuo yaac za'gengh haiz a'hneiv gorx naaic mbuo nyei fu'jueiv. Ninh mbuo yaac a'hneiv gorx mbuo guaav fun guaav faqv ziex dauh mbuo haiz a'hneiv dingc aqv. Haaix maaih dongh haih lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv wuov deix, dongh zoux waaic wuov, mbuo yaac gengh haiz aengx nzauh gorx haiz haih daic nyei. Haiz nyungc meih haiz duqv seix liuz zoux maa mienh naaiv za'gengh haiz aqc gorx bun mbuo. Liuz duqv zoux fu'jueiv ziangh horngh yaac a'hneiv, fu'jueiv ziangh horngh yaac mbuo nzauh gorx gengh haiz maiv lamh kaux dorngx, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo se lorz buatc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc gengh Tin-Hungh ninh wuov mbenc ziangx bun mbuo. Ndau wuov da'faanh mbuo haih ei jienv ninh nyei waac zoux nor, za'gengh nyungc-nyungc ninh gengh haih ndau wuov zeix daaih bun mbuo nyei dorn naaiv gengh lorz mv buatc. Mv baac ih zanc yie hiuv duqv yie haih duqv nyei dorn nzuonx daaih naaic, yie za'gengh haiz a'hneiv gorx buatc waaic nyei, mv baac da'haiz nyei fu'jueiv liuz za'gengh haiz longc hnyouv camv jiex. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic yietc zungv tengx jienv yie daux gaux duqv nyei dorn nzuonx daaih. Liuz zanc se yie mbuo se maaih hiuv duqv gorngv maaih deix se daaih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, maaih deix lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv caux yie yiem jienv, mv baac se hiuv duqv gorngv hmuangv doic se yiem zunv nyei. Yie za'gengh haiz longc hnyouv haic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz laengz zingh mienh muoz-doic ziex dauh, maaih deix dongh nyei dorn waaic nyei ziangh hoc wuov yiem ndau jauv-hlen wuov tengx tov nyaanh lo haaix, mbuo yaac maaih ziex dauh tengx yie bun nyaanh lo haaix. Yie laengz zingh mbuo camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Yie za'gengh a'hneiv duqv zoux maa mienh. Yie laengz zingh nyei lorqc fu'jueiv. Ninh mbuo daaih gorngv mbuox yie ih hnoi ndau wuov daaih buoqc zaangc liuz, dangh ninh mbuo heuc caux ninh mbuo mingh nyanc hnaangx nor, yie haiz a'hneiv gorx yie duqv benx maa torh jienv ninh mbuo fu'jueiv nyanc hnaangx. Yie laengz zingh hnangv nor oc. Gorngv taux zoux maa nyei jauv, yie zinh ndaangc naaiv yie corc duqv fu'jueiv daaih yie mv zuqc dorh nyei, domh mienh dorh duqv dauh dauh wuov. Yie mv hiuv duqv domh mienh nyei mueix hnangv haaix nor, yie mv zuqc kouv. Fu'jueiv naaic yie wuov nor ziouc mbuo lunx nor mbuo mv hiuv duqv nzauh. Domh mienh haaix nyungc ndau maaih jorm maaih namx nor mbuo ganh goux nzengc mi'aqv. Mv baac yiem yie dorng jaa daaih, yie duqv fu'jueiv daaih, domh mienh yaac aengx biaux bieqc sunx daaih liuz, yie mbuo nyei domh mienh aeqv, yiem ganh norm laangz yaac leih go nyei. Mbuo yangh jauv yaac mv haih taux bieqc cie, mv baac zuov zuqc mingh ndaamv-hnoi cingx daaih taux. Liuz yietc bung domh mienh yaac mv nitv yie mbuo fatv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie jangx zuqc yie lorz buatc nyei m'jangc dorn sienx Tin-Hungh mienh ziex dauh gorngv nqemh nyei die sienx Tin-Hungh aengx bun bungx sieqv bun zaangc mienv mienh longc nor, mv baac yie laengz zingh nyei Tin-Hungh nyei za'eix bun yie longc ninh daaih, ninh aengx caux jienv yie sienx Tin-Hungh. Daaih yie yaac maaih fu'jueiv, zaqc yie maaih biaa dauh fu'jueiv, haaix dauh yaac hiuv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie maaih biaa dauh fu'jueiv, mv baac yie ganh mv buangv hnyouv. Yie gorngv corc guaix gorngv mienh haih yungz sieqv, yie mv haih yungz sieqv. Mv baac yie laengz zingh zaqc yie hnamv zuqc yie laengz zingh gengh Tin-Hungh nyei en hlo haic bun yie. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, yie mv maaih sieqv mv baac yie maaih dorn, yie aengx duqv mbuangz da'hnangv nyei sieqv nor. Mbuo mv buatc ninh mbuo hnyouv lorqc, mv baac ninh mbuo naaiv se mbuangz, mv baac mbu'ziex dauh gorngv ninh mbuo hnamv mbuo. Taux maa nyei hnoi ninh mbuo yaac daaih qam mbuo, mbuox mbuo gorngv maa nyei hnoi ninh mbuo ganh zoux jienv maa. Mv baac nyei dorn, mv baac mbu'ziex dauh daaih gorngv ninh mbuo hnamv mbuo nyei. Naaiv wuov laengz zingh Tin-Hungh gorngv yietc hnyangx taux maa nyei hnoi fu'jueiv mbenc ziangx bun yie nyanc. Mv baac ih hnyangx ninh gorngv mbuox yie ninh lueic haic, ninh mv zoux aqv. Mv baac oix dorh yie mbuo hmuangv doic yietc zungv mingh ninh laanh nyanc hnaangx nor, hitv deix nor yie laengz zingh. Mv baac maaih yietc diuc yie qiemx zuqc Tin-Hungh qaqv camv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, ndongc haaix jaaix bun yie, mv baac nyei fu'jueiv leih Tin-Hungh go. Mv baac mbuo gorngv naaiv nor gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei nor, mv baac mbuo buatc ninh zoux nyei sic, ninh mbuo ei naaiv baamh gen nyei jauv yangh hnangv. Yie naaic haaix zanc yie tov jiu-baang doic, yie yaac mv tov haaix nyungc. Yie tov jiu-baang doic daux gaux weic bun nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Bun se gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo domh mienh fai naaic mbuo mv zuqc gorngv ninh mbuo hiuv duqv hnamv aqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun yie nyei fu'jueiv se mbu'ziex dauh se gengh waaic haic yaac mv maaih, gengh nongx haic yaac mv maaih, mv baac ninh mbuo lorz duqv nyanc yaac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Dongh norm dorngx yie caa zuqc norm dorngx yie laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun nyei fuqv za'gengh hlo haic. Yie samv nziex yie zoux maa naaiv, yie yietc seix yie zuqc nzauh. Mbuo duqv maa zoux nyei mv baac yie haiz mv hec bun yie zoux maa naaic. Fu'jueiv maaih nzauh jaa yie yaac nzauh, nzauh heix ninh mbuo jaa-dingh hnangv haaix nor. Ninh mbuo mv haih goux ninh jaa-dingh, mv haih goux ninh ganh i hmuangv fai buatc ninh duqv fu'jueiv yaac, buatc ninh fu'jueiv maaih lamh mun yie yaac nzauh. Zinh ndaangc douc gorngv zanc mbuo fu'jueiv butv baengc nor, qam jienv fu'jueiv qaqv zom bun baengc jiex yie, bun baengc jiex yie, mbuo mv dungx buov yie butv. Laaix maaih COVID daaih zanc naaiv gu'nguaaz-fun butv baengc hnamv gorx, ninh mbuo korv-lienh gorx. Maaih deix naaic liemh muoqv maiv doic mingh fatv muoqv yaac haiz nzauh. Mv baac zanc nor se COVID nyei jauv yaac aengx zaamv jienv mingh nor, gu'nguaaz-fun mbuo yaac daaih mv gamh nziex, gorngv butv baengc mbuo yaac horpc mbuo yaac dorh. Tov jiu-baang doic daux gaux weic bun nyei fu'jueiv haih zieqv duqv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo domh mienh naaiv, ninh mbuo maaih en zingh bun mbuo mv baac longc jienv jiex bun ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh bun, mv zeiz yie bun. Yie yungz ninh mbuo yaac Tin-Hungh bun yie maaih ninh mbuo daaih. Yungz duqv cuotv daaih Tin-Hungh ganh bun yie maaih qaqv nyei, haih dorh duqv nyei gu'nguaaz hlo, naaiv se Tin-Hungh goux jienv. Yie haih dorh ninh mbuo haih lorz hnaangx uix ninh mbuo hnangv. Mv baac Tin-Hungh bun maengc ninh mbuo ziangh, bun mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh. Yie laengz zingh yaac buatc jiu-baang doic haaix dauh yaac buatc ninh mbuo gorngv maaih fu'jueiv hnamv ninh mbuo, yie yaac fih hnangv nyei. Nyei fu'jueiv yaac se daaih gorngv hnamv mbuo nyei, mv baac da'yietv yie oix ninh mbuo nitv Tin-Hungh. Yie laengz zingh. Yie nyei hnamv, yie nyei mauv, yie se hnangv nor hnamv. Hnamv gorngv mbuo duqv maa zoux mv baac oix fu'jueiv lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo duqv maa zoux mv baac se gorngv fu'jueiv leih Tin-Hungh go nor, yie naaic yie mv njien-youh. Fu'jueiv naaic mienh daaih mbuo mangc nor buatc nyei fu'jueiv lorz duqv nyanc nyei mv baac yie nzauh gorx, yie haiz naaiv baamh gen nyei njien-youh naaic yiem mv wuonv. Njien-youh jiex naaic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie ganh daux gaux, yie daux gaux camv nyei, yie ganh maaih zuiz, yie ganh zuiz-mienh. Yie daux gaux nziex maaih ziex nyungc yie zoux mv horpc daaih nziex nqaeqv jienv fai daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo hnyouv haih mau nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv haih nzuonx lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv nor ninh sienx nyei. Mv baac mbuo buatc ninh zoux sic ninh mv sienx. Yie gorngv waac camv yaac ziqc zuiz. Jiu-baang doic guangc ziangh hoc muangx yie, tov mienh muoz aengx tengx yie daux gaux weic nyei fu'jueiv bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh